Laitak pastor teng bang le inn lam a om vek uh, upate bang le, a bial upate bang le inn lam a om. Kei bang le lem lian le cu om lo dih hi, om kha hamham cih dan ka hih ciangin ah, saptuam hun sehna dan a hong zang himhim le a om bangbangin cih dan hi a. Huai tawh kituanin a program cih le hon bawl tuan kei a, frank tak a gen a, kei man dandan a kon sawm mai a, kon ci mai dia. Hi, i program hi ci dih cih om tuan kei a, kon ci dia, kipahthu-in a thumna kon nei dia. Huai zawh ciangin ah inntekte na i ci bik dia, bang hiam gen nop tuak deuh poimawh sak bangbang khawng om leh hon gen dia, hon tangsak in thil tuamtuam a nuam a haksa ka cihte tengteng uh leh nang a hon pitu na hi cih thak a phawk in na kiang muh khawm ngal un. Nang ka mite nih le thum om khawmna ka om a hi na cih bangin ka kimuh khawm hun sung uah nang hong kila na hong ompih a hi cih ka phawk kik ding un a thakin na khut a ka hong limsak uh hi. Om lo pen a tunin ka pa na nong dawhsan a, huai hun a, upate tanau laina kua peuhmah cin non delh khawm diaidiai uh a, ka pa sunna hun hon zatpih theih man un ka na tungah kipahthu ka hon gen a. I ka pa dam lo hun kipat dan ahih leh i khalui huai mah pekin ah hi inn lamah i district bang a len a kipua zel uh a, a sin dia infection om in antibiotic khawng a treatment hi in a, ci khawng in a kipua uh a, phaibuai mah panin a cin a na kipua to uh a, ca hoih zel. Cih leh hon pha nawn sim fever cih khawng a bangkim bangin a nei a, a taina cih bang gen in hon nei a, cih leh ko le ngaihtuah in ah hiai lamah doctor hoih hi ven. Hiai lamah i ki om tho, naute om tho hi ven a, ci-in ah hiai lamah ka sap uh leh hong pai uh a, ka nu tawh maw. I AIIMS ah ka ki-ensak uh a, khalui in ah hon panpihtu di u le nau nai cikcik lo le kua kua hiam in ah hon a panpih uh a, ka lamzang mahmah uh a. Surgical team, surgical department ah ka va pai masa uh a, huai in le huai ma in gastro ah ka pai uh a, huai khit in surgery ah ka pai uh a. Surgery a ten bang doctor te bang le na hoih uh a, ko OPD slip di bang le ko la ngai lo, amau na laksak uh a. Huai khit in ah ka ki-ensak uh a, test di tuamtuam hon gelh uh a, CT scan, i colonoscopy hi le ci uh a, huaite ka hih uh leh a natna hon kitheikhia a. Cancer, colon cancer, metastasis, liver and lungs a kici a. Last stage a na hih tak ziakin kha doctor te na treatment chemo hi le cu no deih dan ahi a ci uh a, himah leh a chance cu a tawm mahmah. A response diam, a response kei diam cih theih ahi kei a. Huaiziakin no decision bang le hi ci a, chance bangzah om ai cih ciangin ah 6 months khawng hon cih ciang un ah ko le gen himhim dah gen khawm di ci ka gen khop le ka pa kiang ka hilh uh a. Aman le hon lunggulh kei a, chemo hi di bang, hi ci-in ah kikep theih dandan in ka kikem mai di uh cih decision la in ah palliative care a na thuaksak lo di ci-in ah huai tanin ka tawp uh a, inn lam pai, ni 28, khalui ni 28 in inn lam a pai uh a. Ko, a tungnung uh kha hat, amah tha le pai zo, airport a bang le sawn bang le ut lo, wheelchair bang le ut lo, kietsak di vai bang a le khia pai teitei. Gen hak lo, soiselna thuak khat mah hi a le, en le i ngaihtuahna ah, nuam deuh mah hinteh cih bang maw. Tua inn lam hon tungnung uh kha a gil a puak, a gil hon puak a, a gil puak kha na khak na sa hia cih ciangin ka sa kei a ci a. Na khak sa lo hi le i dai leng thei hi ven. Inn lam a doctor kha hon pai tok ma uh a, a rawn pen uh, bang a le, bang a le min tak kha. Rothangpui Marte maw. Siam a siam, hopih le nuam a nuam a ci uh a, huai kiangah pai uh a, siam taktakin ah a na dawng zel a. Le lungkimna khat ahi a ka pa. A tungnung un ah huai a zan hal, huai ma in a va pai uh a. Tua mun a damdawi bangbang hiam khai di khawng a na gen a, huaite khai uh a. Himahleh a gil a vah pen kha kiam loin zual behbeh ahih ziakin ah zantak in ah damdawi in ah casualty a na kipua uh a. Casualty a kipua kha a nak ti a, a gil dim ih ciangin ah khaikhia di ci-in ah rice tube thaw in ah a drain khia uh a, liter 1 val khawng hi inteh a drain khiak masak uh maw. Huai khit in ah Foley's bang le thuah uh a, hon hoih deuh a ci uh a, ihmu thei cih dan bangin hon gen uh a, cih leh tu zingkal ko le huci ahih leh ci-in ah, ei le pai di, ci a kisa thut. Pai dia kisa cih leh airport ka tung ma uh, airport ka tung uh tawh kiton in ah hon beisan cih ka za uh a. A zo haksa le sa kei, lungkim taka pai ahi, nui hiuhiau kuma hon paisan ahi a ci uh a. Khat a cu, a hun lai-in kitung le cu a kici a hi lele, Pathian lemgel ahi a, Pathian hoihsak dan ahi dia, zil di hiam bang hiam bang lian i hon neisak ut le hi kham ding a ka gingta kei a. Ci dan ahi a, ko unau introduction kon gen kha kei a hi. Sungkuan guk ka pha uh a, ka pa K. Thang Muan ahi a, ka nu Dim Ngaih Lun, kei a upa pen Nem Thian Vung. Kei nuai a kha Thang Biak Lian, Biak Lian Paite ci-in a thei uh a mi tamzaw in, a lawmnu Biak Huai Siam, Huai Siam, a zawh an zom ah Tuang Pu Khual Khan Tuang maw. Ai teng ka hi uh. Ci dan ahi, dam leh zing ciangin ah, tuni a la kipai thei lo ahih ciang zing ciangin ah kin le buangin ah ticket om bangbang ka en uh a, Air India Guwahati tan a ding ah nitak lam dak 7 le ciau a en kipan ding, ka tung hun deuh le dak 10 lak, huci lak vel a tung ding ah, Guwahati tan la himhim. A ban cu huai a pat a ngaihtuah dih hi mai ci dan. Ka kipak pian mah, Pa Sun dia hiai zah ta nun pai khawm ziak un ah. Tungah kipahthu ka gen. Hun na ngak bek uh hia, na Hi, kan gen kha kei a huai. Tu zingkal in ah, damdawi inn a pat in ah a bei nungin dakkal kim khat zawh khawng ahi di. Inn kipua tung maw. Inn puak tung zawh nungin ah pua kik nawn uh a. Hon a ngak ding un ah cold storage hon koihsak uh a ka pa lua. Huai a pat in ah, ko tung di hon a ngak top dek mai uh ahi. Ai dan hi, ka kipak e. Pawlpi upate nong kalsuanna uh, u le nau a nai gamla pan hong delhkhawm dingin ah zong honpi khat ciah khin ahi a, suti ni hi het lo napi in ah, sutite bang la ahih kei leh half day bang la office kai lai hong pai cih bang zong a om uh a, nakpi takin ah lungdamna kong ko a. Kei bangci dan hong ding thei ka hi deuh na cih khak zenzen uh leh hong thei khin zong na om ding uh a. Tena hong ding Vuvung pu ka hi a, a nu nau mah. Pasian in ah, Vuvungte unau thupha pia in ah, a piang amau unau, hiah Huai Siam amau cih lo in ah picing khin vek ahi ta uh a. A neu pen in zong MA zo ta ci pak ni ei mah. Tua dan ahi uh a, tu laitakin ah, Lamka ah, exam center ah sem ahi a. Sem bang i ci a, a min zong ka mang e. Tampi zong hong kigen ta in ah, natna tampi a thuah neunau laitakin ah Pasian in ah ama dingin ah a hoih zong gelsak hi dingin ka um a. Kikem a, sum le pai tampi bei a zong, den ciangin ah, i lungkim taka zong hong damkhia lo thei cih bang zong om lai in ah doctor-te advice hoih tak kizui ahi zaw a, lungkim taka hih pana ciahkhia, aman zong theisiam tak mah ciahkhia ahi a, tuate Topa in ah gualzawhpih ka ci a, mihing ngaihsutna bel baih mahmah, kum 68, kum 69 khawng bel baih mahmah lai maw. Ahi zong, Topa hehpihna tawh kong gen het kei ding a, a pate hih tengah zong den in ah, a ni Thang Muan sanggam nu tate nih a om a, Eo Hoih Cing Ro Muan nu tawh, Biak Diki nu, kicen ah hiah a om a, ama nu Thang Muan pianpih sanggam nute, tengah a tute ci ni a om theite ahi. Pau cih deuhdeuh a paute hi un ah, New Lamka om deuhdeuh a sawt ta a, a pau zong a tamzar zo nawn tak lote ahi uh a. Pasian hehpihna tawh amah bang zong, kei neu lai khawng ahi mai deuh a, ka u tawh kiten uh, kithei milmial ci pak ni, tua khawng ahi a, nasep silbawl ah a taima mahmah, YPA vai ah a taima mahmah pawl ahi a, a hat lai in ah khawng singkung lopa a ngaina mahmah, ganhing a ngaina mahmah ahi a, a nuntak ama mizia pen mi nunnem mahmah, khamtheih, zu le sa cih khawng ahi vet lo, kuva bel duh bilbel in a, kuva bel haihai thei in a, tua dan mi nunnem mahmah ahi a, inn a om nak le a hai zingsang ciang a roll number a sim a ka hai kim kei cih khawng a, hai gah kim lo na tan a thei pawl ahi a, singkung khawng lopa khawng a vil zo mahmah, a khutsuak zong a hoih mahmah ahi a, tua bang mi nunnem mahmah ahi a, ithuai, ngaihhuai mahmah ka sa uh a, Pasian lemgel khat veivei ciangin a theihhak hi kici a, ahi zongin a hoih pen ding Topa nong gelsak ci-in a, ka ngaihsun a, den a Vuvung hong gen dan hi bangin a, na thungetna uh ah zong nong na phawk toh zel kei uh leh, hia Vuvungte unau Huaisiam tawh ngak a, tua cia a na om mai dih uh ahih manin a, lamkal ah zong tuahsiat thei a, huihpi guahpi zong tuak thei a, a huihsia guahsia zong tuak thei ahih manin na thungetnate uh ah, mimal thungetna hi zong, innkuan thungetna hi zong nong na phawk toh zel ding uh ci-in a, kong gen nuam a, den a Vuvung in a hong gen khak loh ken kong zom ding a, a sepna tawh kisai in a, Vuvung pen hih teng a Max a sem ahi a, Max Hospital ah, Huaisiam pen ESIC a sem ahi a, a tapa pa Biaklian upa pen, pasal a upa pen, Vuvung upa pen tua ciang Biaklian hi a, Biaklian footballer ahi a, a kimawl ci pak ni maw. A neu zaw pen bel tua cia kumpi na mu nai lo a zong lai ahi a, tua bangin a khuasa uh ahi a, Lamka lamte theih tangpi dia, nidangin a Damkam bazar mai a aksa zuakte, aksa zuak a kinakin a cih pen uh ahi a, tua aksa zuak siang, aksa zuak siang ahih mana Pearson pana zong aksa lei di, Damkam bazar mai a hong kuan ka mu om a, Lamka nuai panin a zong aksa zuak tampi taikan tawh Damkam bazar a aksa lei di hong kuan ahi uh a, amau ka ute nupa pen Damkam bazar mai ah, tua KFC omna mun takah aksa zuak un a, tua bangin a, a na kikhuasa uh ahi a, tawlkhat kum nih kum thum khawng paita panin a khawl ta uh a, a retire uh i ci ding a, tate muanna tawh tua banga khuasa uh ahi. Pasian hehpihna kitangin a, ko a pute zong hih tengah thum bang ka om uh a, hia, hih pen, hia limla pen kei tungah ka u ahi a, a lawmnu hi sung, ko ki-unau ka hi uh a, ki-unau ka hi uh a, a lawmnu hong lak, kong kilak himhim ding uh le, mai na, hih pen ka u lawmnu, Mahavir Enclave a eimi store, eimi dawr neite ve uh a, a khat zaw pen, nih tak a mai ciam a, eimi dawr, tua ciang kei ka hi a, kei lawmnu hiang pai lo. Tua ciang ko unau a neu pen hia. Ka neu pen Pau Lam Thang hi, a lawmnu bang. Bang nui cimcem a mel hoih penpen a ka neu hi a. Ko teng bang det hi a. Ko unau, ko innkuan lam panin a ci ni e. Kong gen theih tua teng khawng hi inteh, lungdam e. Nong kalsuannate uh Pasian in a, tamzaw sem thupha hong pia in hong phungvuh hen la, a thuzuite i hih manin a dahte dahpih a, kipakte kipahpih a hong kalsuan na vek uh a tungah a thakthakin a lungdamna hong ko ing ei. Pai kong ma ka kipahpih ma, tuni ni kong le airport a pai man ka hi. Huai flight cancel hih theih dan om kha le cia counter a pai cia pai nuam dan deuh a pai kisel a sia. Counter a ka va pai ciang a la hih theih dan om tua le line sau lo te la hi a. Cia airport a pan dan deuh ka hi a, ka kikua pan a min ki min kia hi ta le ka pute hi ta le a kua kua ko cauh le om man lo a thong hau ding na hong ko a ka kipahpih mawh ci hi te ko. Ki kong ding ki ko. Ya, ko na bel tan cin hi ven cin a. Ke Thang Muan, ni 4 kha 8 56 in Selam, Mizoram ah, Ke Thang Luai le Ning Cing te nupa kikara unau laka gukna hi dingin a hong piang hi. Mizoram buai grouping ziakin 1969 bulin Lenglakot Churachandpur ah hong pemin huai a pat 81 kumin College Veng New Lamka hong teng un. tuni tan huai munah khosa uh hi. A pianpih sanggam teng simkhia daudau ning ei. K. Lian Sang Vung, husband of Ro Siami, Lian Sa Vung, Ro Siami, tua ciang Nai Kung, wife of T. Vung Thuam, ya U Cingte nu mah. Tua ciangin ah K. Ro Siam, wife of Engi, tua ciangin ah Kham Nun, amau unau teng sim mai ning ei, tua ciang Lian Mang, Thang Muan, tuang nusia pen ahi a, Dal Nei Cing, tua ciang Pa Chung, neu lai a si. Tua ciangin ah Za Siam, tua ciangin ah Siam Thang, tua ciangin ah Cing Za Mawi, tua ciangin ah Ngul Thuam. Unau a piangkhia 12 cihna hi. Hih lamah si te khawng tu thei. Hih lam zong dim phial tang khawng na tu a maw he. Hun ka na zat laitak uh ahi a he. Unau a pianpih sanggamte ci-in ah a piangkhia unau 12 pha uh ahi. K. Thang Muan a neu lai-in Selam Presbyterian Kohhran nuai-ah Reverend Pa Thiau a khut ah baptisma ni 1 kha 3 64 ni-in a na cang hi. Ni 7 kha 7 89 in Nu Dim Ngaih Lun, daughter of S.K. Gin Za Khuan le Cing Ngaih Ciang tanu tawh EBCC Hebron ah Pastor S.T. Zam Khua Thang in a na kitengsak hi. A tate den a i gen, a tate Nem Thian Vung hiam pen, tua ciangin ah Thang Biak Lian hi a, huai Siam pasal, tua ciangin ah Khual Khan Tuang maw. Nektak zonna a hat lai-in auto service hong le sep theihtheih sem hi. Amah mi taima le thahat mahmah ahi. Damlohna lamah vun paisa in kisoiselna nei zelzel in medical check-up a na pai zelzel mah leh hoih thei taktak loin ni 30 kha 10 2025 in AIIMS New Delhi ah a va kiatsak leh a natna colon cancer muhsuah ahi. Last stage bang a na hih tak manin Lamka a theih dandan a etkol dingin hong kikin ni 29 kha 11 in Lamka hong tung kik uh hi. Ni 4 kha 12 zan dak 11 velin District Hospital ah va zan tai uh a, doctor ten a na admit in ni 5 kha 12 tuni zinglam nai 9 le minute 55 in a natna thuak zo loin hong na beisan hi. Tua teng a tangthu, Pa K. Thang Muan tangthu tomkim pulak thei hi ei, lungdam ei. A kisum theihna hi uh hiam ah kuamah nong ding bek kei uh a, hong ci dia. Kong ding dia. Ken le gen dia sau thei tuan khol lo ka hi. Ci kawmin ah ka lungsim a om mahmah tu Sam laibu gelhtu in ah Sam 55 cang 22 ah na puak dik Topa tungah nga lecin. Na puak dik Topa tungah nga lecin, aman nang a hon hih hat ding hi, a ci a. Te kha genin i upat deuhdeuh le i puak kha gik deuhdeuh a bat na tan om a. Naupan cik lai khawng a school kai, i school kai lai i puak gik tu exam na pass i cih kia mai hi in cin. Huai hun lai a gik kisa tho na in i khonung ngaihtuah le a baih lamdang, a fee di koi a piak di, koi a mu di, a inn le kawm di koi a lei di cihte pawl ei hisap ngai het lo a om in cin. Ei puak gik kha exam na pass i gik kia hi. I hong lian to deuhdeuh a, pawl 10 bang i hon pass i ciang a, a thu lianpi khat hong om. Science na di maw, commerce maw, arts maw cih bang i maban di theih loh tawh gik sem hong hi. Huai hon tel sung cih ciang a, graduation na ding a hong poimawh lai. Huai zawh ciang a, sepna i hon muh ciang a, thawven di cih ciang bang a, thawven sang ma i sepna dan i hon muh le ve, huai tawh kiton a puak gik deuh om veve. Zi le ta i ci hiam, pasal i ci hiam bang i hon neih ciang a, thawven di kisak le huai tawh kiton a puak gik i khopna om zel in cin, thawven cih kha khuavel ah na om lo sim hi leh kilawm mahmah bangin ah muh theih in ah a om ahi. Huaiziak a hiai a Sam gelhtu in a gen, na puakgik Topa tungah nga lecin nang hon hih hat ding ahi a ci a. A puakgik lam bang a gen kei a, na puakgik lamang ding ahi leh a ci kei a, hi leh leh nang hon hih hat ding ahi ci zaw sawp in cin. Puakgik pen langmang ding bang gen kha lo ahih ciang a, a huai i puak bangbang pen pua zo ding a, hih hat a i om ding, Pathian hatna i lak ding, huai pen hi thil manpha leh Lai Siangtho in deihsak i ci hiam, a hon sinsak dan leh a na hi zaw mahmah hi dan na theih in a om ahi. Ahih leh huai pen a thil kibang mah ahih tho leh bangci dan a hih hat a om ding aw cih hi, ngaihtuah huaipi ahi a. Thil tampi a ciang ah a hoihna lam a om a, a hoih lohna lam leh om a, a kigawm a na hi tangpi a. Ei etna lamlam muh ding om ahi. Huci kal lakah a diakin tuni a, a hon om loh san ta Pa Thang Muan vai bang et ciangin a dam lohna pen hiang kimuang kitheikhia ci ni, inn lam a pan a khom pen neisa hi leh leh hong kitheikhia in cin, amah mah bangin leh khom a theisiam tak a pai mai ding inn lam ah ci a thupukna kician bangin a bawl thei cih ciang bangin a fel na vak ka sa khenkhat khat, lam a lamen mawk uh, mawk uh a cih deh diam ah, a hihna tak uh bang leh hilh ngam ngial lo bang a om in, lim bawl theih leh la hi khol lo a ci a, hih toto mai a tawp tun masiah om ngah hel kilawm cih dan deuh bang pawl om in cin, a kentute a dia lunggim huai khol dia pipi hi leh leh aman bel thupukna kician tak la thei a, inn lam a pai zaw ding ci thei. Huai bang leh Pathian lemgel mah hi ding gingta. Kal khat kal nih bang a na zekai deuh tua i khuavel zan hal a kipan buai diak pen pen lap kha sese hi, buai huai khol diak ve hi lai a. Huai bang lap kha lo ciahciah amau inn lam a na tung man cih sawnsawn khong, ticket lak un di, ticket lak ni di cih khong mah bang leh i phawk, i phawk kei a ka thei kei a. Pathian in a hon sehsak ci mai ni, hon na telsak hi mahmah dingin a ngaihtuah huai ka sa hi. Inn lam tunga damdawi na kikem a, nasa leh sawtpi khoi a, dam ding hi tuan lo lah, kep a om ni lo cih bang leh om thei lai. A diakin a Lamka damdawi inn leh hiai Delhi khong medical facility omte a tehkak theite dia kha, inn lam damdawi inn kha deih khuahuai lo in cin, hi thei liai leh va lut kha leh kei leng uthuai, i va lut kha leh sawt om kei leng uthuai. A ha ei ut thu hi thei mawk lo kal lakah sawt om khol lo va ci, va tung man chauh ci mai ni. Zan giat kha hi leh hi hamham di khong a, a ca final ta nong tung mai ko khat a hamphat huai zaw mahmah bang leh hi na thei huai ka sa hi. A ziak bel sawtpi bang hon thuak mawk hi lai leh pai nai kei kha zaw leh hiai lam a na ki-et kol hi kha zaw leh cia a leh cih teng kha i sapsap theih mawk huai tengteng leh another burden suak thei ahi lailai a, tua tengteng bang hon spare kha vek thei hi na, thei na a om a, kipahhuai veve. Tua banah Buvung leh Huaisiante inn lam va delh sawm, ahih hang a lem thei lo cih bang leh khong khat ah tung thei leh cu deihhuai ahi lailai na, tu ciang cold storage bang a na om tak ciangin kivuisan tawp cih te maw, hi nawn lo a kingak dialdial thei maw, hamphathuai sawn lua ahi ci ka na phawk mahmah uh deihhuai sa. Huai banah tuni a mi he zai pai khawm maimai bang leh picing takin ah, i om phitphet a lungmuanhuai ka sa. Huai banin ah mi hong pai khawm cih ringawt mawk a, i inn veng hih khak man hiam, ahih kei leh saptuam hih mi hih khak man hiam a hong pai khawm thukhat ahi a, a tanau laina mahmah i tak kinai cik a, a pai khawm diamdiam thei ding i om bang leh na na om e bang leh ci ding hamphathuai lo pen mah hi ci ka na phawk deihhuai mahmah ka sa hi. Ka lungsim a om gige khat tu mi khat a nusia in ci. Kong nupa in leh va hawh. Ahih leh amah kha, amah kiang a om in ci. Inn lam ah a vui la program uh ciang mobile phone a na en in ci. Tua ciang na om tawp mai ahi a. Lonely mahmah a. Ko le bangmah le va genpih thei tuan lo. A phone ei ciang va etpih top ung a. Program zawh a thu na nei tai mai ci dan. Hih ci dan kha mihing ci mai mah lo. Ei mi mah le na om ai. Ei le le tu nia bel tanau lai nai cia om khom hiuhiu kikhop om thei ci teng bang a kha hamphat huai lo mahmah ahi dan bang a thakin phawk leu teitei huai mahmah ka sa hi. Maban a tuni tak, tuni tak mah hi maw la ci ke tu kha. Zing nitak. Zing ciang nitak bang ahi lele. Tuni vai khong a kha a kia ka in ding aw tia bang leng lo hi men ding ci hong phot tak ciang a. Tia a emergency teng khong veng le hong tho veng ka deuh in a. Paikhiat thei dan bang hong om kha diam ci lak khong a lam ngei ngei dia. Hi lele hiai lak ai ci hiam Delhi mah bang a le hong ki-enkol banin kem bang le kem kha man zek uh cina bang tan hiam a sung ta tom thu tuam hi ta le hamphat huai mahmah bang le hi ka ngaihtuah hong kha ta hi cin gil le inn lama hong zin pan hong zin vet lo a na om toto hi hen la. Hiai teng hong tua bang hi leh Delhi lamah ki-ensak kha bek leng zaw na lam le tu khat kha om mahmah ding hi. Cia a hi het lo khat, pawl kik ci hiam kisiam tan lo na khat kik khat om mahmah ding hi. Leh leh a huai teng bang leh nul mang kha gei ding a hong om kha in cin lah hiai lamah lah a burden lua hi man lo ti khop a, na thei ua, na gen mah banga thuveng taka kiciam tel thei a, kipih thei dan a khat a om kha gei ci khoi ngaihtuah ciangin ah Pathian in na pau tungtawn mahmah le lemgel theihna, lemgel siamna pia, nawtsiatte kua peuh a ding a le burden hi lo a hon nawtsia hi na hi a, huai banah tate bang le picing vek ta ci khoi ngaihtuah ciangin ah sigal kici hi koima a nuam uh hi kei leh le a nop hi min lungmuanhuai zaw deuh na khat mah hi. Tate bang le neu a neu thei lai khong ciangah bang ci teng ciang va gen gen thei la hi mawk lo, va gen lo deuh na lungsim tawngah om gei gei ci bang om tham in ci. Huci lak khong a sun na hun zat kha a na haksa khol diak a hi leh le hiai innsung khong a bel huci ti dan bang le om nawn lo, picing vek mah le kito del thei vek ta ci khong ngaihtuah ciangah na zangkhai huai mahmah na khat lo. Pathian in na a mun awng i ci hiam pen kha a fill up tu di a om nawn lo na na cu a om tawh kibang thei lo hi mim khat om ahi a. Huai munah a luah tu ding pen kha Pathian in ah hon vuk thei, hon hoih thei, hon hih dimsak thei ahi. Na puak kik Topa tungah nga lecin na puak kik hon langmangsak ding a ci kei a, nang a hon hih khat ding ahi ci daih ahi. Na puak kik pen puak kik ahi, puak kik mah hi. Pathian in le hon pom pen hi, hi leh le huai pua ding a nang hon hih khat daih ding ahi. Na hak le bel pua zo na ding ahi cih kha cih lak bang a gen le hang huai ka sa. Huai banah a tawpna dingin ah ka gen nop khat tu thil i tuah himhim ciangin i et dan thil nih a om a, i ci a i mitbulh ci ni, i lens kha Pathian hoihna pansan a i problem et cih kha a om a, huai lo in ah Pathian i problem pansan a Pathian et cih le a na om lai ahi. A kibat lohna ahih leh ka tunga hiai thil hi ci kha ci hon tungsak Pathian le bangci tel ahi te aw ci a, Pathian tawh kisai kha i thil tuah pansan a judgment i ci hiam, decision bawl mawk i cih le pen Pathian hoihna bang le muh bat het lo, muh het lo, haksatna i tuah om hi hat thei ahih ciangin ah ei mahmah le kisek nading hon lakin zillai phatuampi hon lak kha thei incident thil tuamtuam. Le hang ci kha sau lo ci kha ka hon gen ahi. Huai ciangin ah tunin thil nih i gen nop bik tu khatna, Na puakgik Topa tungah na lecin, aman nang hon hih hahpih hi. Na puakgik lamang ding hi lo a, a puak lo ding nang hon hih hahpih hi. Huai tawh kiton a thil i tuah khempeuh a hoih hi, a hoih lo hi leh i thil tuahte tungtawn a Pathian en hi zo lo lo a, Pathian hoihna tungtawn a i thil tuahte en i hih zawk leh Pathian hoihna tampi i muh ding hong om to ding ahi cih lampang kha ahi zaw hi cih kha tuni a thakin phawk leng lang, Pa Thang Muan hinkhua tungtawn a tua banga hamphatna tang ding. Amah notsia kitam ah lele, amah qualities i phawk lai, theih lai omte tungtawn a Pathian hoihna i muh zom zel leh huai mah phatuam hi ding ahi cih kha sau lo cik a kon gen thei ahi ding. Thumna kon nei dia, huai pen i zawh ciangin ah i program dan a i zat pen a zo khat i hi dia maw, a banah i poimoh sak bang om tawh nai dingin ah thumna kon nei dia. Pa Van aw, hun thak ni thakte na hong musak a, hun himhim a om ma pan a om khin a, a tawp nung, a bei nung tan a ding om lai ding Pathian nang na hih ziakin thupina pahtawina ka hon pia uh hi. Pian hunte omsak a, si hunte omsak a, suan hun le bawhkhiat hunte omsak tu Pathian, mihingte theihdan a hunbite geltu, a huaite tungah thuneitu nang na hih ziakin thupina le pahtawina. Nek le tak paisaina tuamtuam a len theihnate, thahatnate guan a na sak nungin tuni a sih ni a hinna lai ka om ni tanpha na hong tungsak a, hiai hun ka lamet uh hi het lo ahi lailai a, nang poimawh na sak leh na tangtawn thilhetna pan na et a, hun ta ciang na thupukna a tangtun ni ahi tawh kitonin Topa, na thuneihna khut ah ka hong sak uh ahi. A diktakin hiai a om tanu Pu Zing bang ahih kei leh ka tanu Huai Siamte bang, amaute a pa luang uh ah bawl thei kei mah le uh leh a lungsimte uh inn lamah om den ding hi ka ngaihtuah uh a, tua tawh kitonin ngaina tu tuamtuamte, lawm le gual, ka nau laina hi hen. Tuakpih dingin ah ka kalsuan khawm uh a, ka gen thei uh, ka hih thei uh thupi keimah leh nangmah min a kithuah khawmna ahi cih na mu in na thei a, tua tungtawnin na awte na hon zasak lai ahi cih thei in na pian kipahthu kon gen uh hi. Pa Thang Muan hinkhua, ama thupukna, tate thupuknate ka en uh a, zangkhai taka kalsuan thei hian ka thei uh a, hih ci bang hih thei ding a lemgel theihna a na petu nang na hi cih phawkin kipahthu kon gen uh hi. Inn lamah khuasa hi lai uh leh damlohnate vai a tel hi a hong pai ding, vai gelsak tina bang ka niam hong kikemsak a, a damlohnate kitheih cianga kipsak thei dinga a hunte thu ahi ta leh, thupuknate thu ahi ta leh, fel taka saipihtu, a saisaktu nang na hi cih pen thupina le pahtawina kon pia uh hi. Ta kal mahmah muh ding om ahi cih phawkin kipahthu kon gen uh hi. Huci ahi lai-in Topa, pa nunung ah a mun hong pen thil dang bangmah na luah thei lo ahih ciangin nang na luah kei ngal leh, na hih lim kei ngal leh, om den ding ahi cih phawkin na khut hat a kon kemsak uh hi. Nawtsiat khempeuh a dingah na hopihna tangsak a, na ompihna phawksak a, Pa Muan hinna tungtawn a na hopihnate zasak a, huciang na deihlamte tun thahatna, thangahna thak hi dingin tuni nang na ka hiai munah ka kikaihkhawmna siau a na hopihna a thakin hon tangsak lai dingin na khut hat a kon kemsak uh hi. Topa, nang poimawh na sak bangin vaihawm zom zel lai dingin na khut a kon kemsak uh hi. Vuvung le Huai Siamte inn lam pai nading vaite bang leng zing ciang a pai ding a ticket lak ahih tak manin kipahthu kon gen uh a, hi napi in pai thei ding uh ahi cih bang leh gen ngam het lo ka hih manun na khut ah ka hon kemsak uh hi. Nang lemgel a pha na sak leh pai thei ding a, thuneitute lenna hi in, gari hi ta leh vaisai khempeuhte lungtang a thu gen thei na hih ziakin na ompihna ngetsakin na kiang kong thum uh hi. Amaute le kei tawh kisai thupuk thei kawm a, pukna poimawh bangbang a lak thei uh a, a puak siang uh a, a tuahpih bangbang a deihtel nading hun a om hun a bawl kik thei ding a na pi laina ngetsak in na kiang ka hong thum uh hi. Topa na hoihna musak a, na hoihna pansan a thiltungte en a, tuate ziak a na kiang a kipak thei ding le kipak nading thilte mu dingin nang amaute khalam mitvakna thak a kuan lai ding na kiang ka hong thum uh hi. Buakik tampi nei a ding uh, gen theite le gen thei lote, ahih hang a nang na puakpih le bel pua zo ding a kihat thei na hi cih phawk in tua mah ngetsak in na kiang ka hong thum uh hi. Pa om lo ziak a puakgikte ahih kei leh thil dangdang ziak a puakgik hi ta ve. Tuate khempeuh pua zo ding a na hih hang a ngetsak in na kiang ka hong thum uh hi. Tu sun nu manpha sang lo cin hong zatsak a kipahthu ka hong gen uh hi. Nang tuni ka hong zat uh manpha hong zatsak a hong zatpih a, na deihna a thak a zong ding a kalsuanna thak ka neih theih nading uh a na ompihna tawh hong kikhensak dingin Topa Jesu min in hong thum uh hi. Amen. Oi. Tante te lei. Count close. Video close de. Close. Kong khak ta ding. Minute bang de, 19. Fel zo hi ve teu. Ken bang kua a lian lian thei ngei lo.